D'accord. On vous a également posé la question où vous étiez au moment des faits. Vous avez dit, je me trouvais à quelques mètres, j'étais allongé. Wo ɓe innuma, a, fenɗo on saa'i honko won ton wonɗa, o yan hariɗa, ko hari ɓe biɗa binde ɗon, c'est-à-dire ko mètreji seeɗa tun, hariɗa takko ɗon. Ani mi woɗɗaaka kaso ceeboro de, ani woɗɗa haa. Ko ɓay woni, oya ari woni a jemma, o pottini lan ɗon. Donc, j'étais pas tellement loin chez Tiegro, comme ça. Mais c'est l'autre qui est venu, il m'a un peu enlevé là-bas. Quand vous étiez, pour répéter vos expressions à l'enquête préliminaire, et choses au cabinet d'instruction, quand vous étiez donc dans les prisons de Moussa Tiegboro, est-ce que vous avez été victime de coups et blessures volontaires? Fenɗo wonno ɗon ka kaso Tiegro, si tawi ɗon ɓe piino ma ɗon kadi ɓe barminno ma ɗon? Min mi piyatanooke, parce que min hari mi ari, min hari fayda ko mi mayɗo, na fii piyeede wona. Moi, on n'allait pas me bastonner. Moi, j'étais presque mort. On ne pouvait pas me bastonner là-bas. D'accord. Puisque un militaire vous a rapporté que les corps se trouvaient dans un camion militaire, il l'a dit tout à l'heure. Ɓay soorijo on innuma wo hari fureno ka camion militaire ne. Mi yi'aali camion militaire ton. Moi, je n'ai pas vu le camion militaire. Si wonaa ka ɓe ƴawata kamɓe soriiɓe. Si c'est pas eux les militaires qui montaient dedans. Oui, un militaire lui a rapporté, non, il a dit. Militairejo wolannoma ko fure woni ton. Ko militairejo on, ko ɗum o wolannoo lan. C'est un militaire qui me l'a dit. Alors, est-ce qu'on peut raisonnablement conclure aujourd'hui avec le cas des disparus que nous pouvons bel et bien demander au président Dadis de l'époque de nous indiquer la position des fosses communes ? Parce qu'il y a des disparus, effectivement. Wo jooni ɓay fureeji ɗin majji, est-ce que hiɗon waawi tefirde wolana président Dadis yo hollu en ka fureeji ɗin nawraa ɗon, ɓo fureeji ɗin majji? Mi waawataa tefude Dadis, ɓay mi wowlaa fii Dadis. Bon, moi, je vais pas dire ça parce que moi, je n'ai pas parlé de Dadis. D'accord. Ma dernière question, on vous a posé également la question de savoir si vous étiez prêt à une confrontation entre Monsieur Pivi Tiegboro et vous-même. Miɗo woni prêt kon. O ɓe landike ma si tawi hari yittondirgol konnguɗi, s'il y a eu confrontation ou S'il était prêt à une confrontation. O si tawi ɗon heɓilanuno fii yo an e Pivi yon yeltindir konnguɗi ko wolɗaa kon e ko wowli kon. Ko Tiegboro waɗɗo lan goɗɗum on, mi woni prêt min e makko min waɗa face en face. C'est que, hein? Ko Tiegboro waɗi lan, ko waɗanmi ko fof, ko on ɗon mi woni prêt waɗugol face en face. Bon, s'il y a face à face, c'est chez Tiegboro, c'est là-bas où on était. Je vous remercie, Monsieur Barry. Merci, Monsieur le Président, honorable assesseur. Merci, Monsieur le Président, honorables assesseurs. Monsieur Yacouba Barry. Moodi Yacouba Barry. Non. Est-ce que vous vous souvenez des avocats qui étaient à vos côtés lors de votre audition ? Wo si tawi ɗo maaniti fenɗo ɓe landoto ma avocat ɓe wonnooɓe takko mum nde ñande. Ko ɓe ɗiɗo nun. Ko ɓe ɗiɗo. Ils étaient deux. Deux ? Deux. Qui et qui ? Hombo e hombo? Il y a Maître Amidou Barry. Maître Amidou Barry. Sina fayani lan e o jooɗi ɗo, français ɗo. Oh, si je ne me trompe pas. Amidou Barry. E o français jooɗiiɗo ɗo. Et ce Français qui est assis là. Maître DS était présent ? O say Maître DS harno ton. Ay DS, ari ɓe alaa ton. Non, il n'était Mi yi'aano ɓe de, awa, hay. Moi, je l'ai pas vu, hein. Bien. Est-ce que vous pouvez vérifier si votre signature figure sur ce procès-verbal avec la O si tawi ɗon waawi ndaarude si tawi ɗon waɗno batte junngo o kaydi ɗo, ko innete signature kon. Way, oɗo ko min signi. Bon, celui-là, c'est moi. Tournez toutes les pages, il va regarder ici à Oh, regardez, maître. Ono oɗo kadi. Ko min signi oɗo. Oui, c'est moi qui ai signé là-bas. Bien. Est-ce que vous vous souvenez alors du contenu de ce procès-verbal ? Wo si tawi ɗon maaniti ko woni ndin kaydi ɗon ka signi ɗon. Mi maanitaaki. Non, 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 je ne me rappelle pas. Vous ne vous souvenez pas ? On maanitaaki ne? Ah, ko mi yewti on no woniri non, no feƴƴiri non. Je vous ai expliqué comment ça s'est passé. D'accord. Vous avez quand même parlé devant le juge ? O ɓay ko e yeeso juge wonnoɗaa. Way, way. Oui. Ce que vous avez dit devant le juge, vous ne pouvez pas répéter ici ? O ko wonɗon e yeeso juge on, si tawi on waawataa fillitaade ɗoo. Ko feƴƴi hoore an ko mi yewti on no feƴƴiri. Ce qui s'est passé, c'est ce que j'ai expliqué ici. D'accord. Et est-ce que vous avez eu la chance d'être reçu par un psychologue ? Wo si tawi onon, on yahaali ka ñawndoowo hakkil seeɗa, ko si tawi hakkil dirtike ni, ko ndaarata ɗum, wo si tawi goɗɗo waɗa, goɗɗo ñawndaali on ɗum. Nanaali. Si tawi hakkil dirtike, hiɗon anndi ara e docteur ɓe no woodi ko ñawndata ɗum ɗon. Si tawi on yahaano ka on, ko ɓe innata psychologue kon. Mi faamaali. Wo si tawi docteur ɓe ɓen, hiɗon anndi docteur ɓe no woodi ko ñawndata si tawi hakkil on dirtike seeɗa ni, ko ɗum ɗon ɓe innata psychologue. Wo si tawi on yaha, onon ɓe naɓaano ka, on ka ɓen. Ah, mi naɓaaka ton de. Moi, on m'a pas envoyé là-bas, hein, moi. D'accord. Et vous dites qu'au stade, vous avez perdu connaissance. O innu ɗon, ɓay on yani, hakkil kin yawno few. Oui, oui. Oui, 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 oui. Et cette perte de connaissance avait pris du temps, ou bien vous vous étiez retrouvé juste après ? Neeɓuno haa si diwtuɗon ka konno? Neeɓuno haa. Oui, ça a duré longtemps. Bien. Au moment où on vous recevait chez le juge d'instruction, vous disposiez de toutes vos facultés ? Fenɗo ɓe nde ñande yo waɗ toon yewtere, kasi tawi hakkil kin no timmi nde ñande hay fus. Miɗo tanƴini ɗum. Moi, je pense ça, oui. J'avais mes facultés. Maintenant, dites-nous exactement, qu'est-ce que vous avez constaté dans l'enceinte du camp Alpha Yaya ? O jooni ko yon yewtanɓe onon ko honɗum taskunoɗon camp Alpha Yaya, Puisque vous étiez là pendant au moins 12 jours, nous voulons savoir réellement ce que vous, vous avez constaté. Ko honɗum yiwnoɗon ton? Mi yii ton militaire façon ji ɗin fof. J'ai vu les militaires de toute façon. Il y avait des conteneurs là-bas où on retenait des gens ? O si tawi conteneur ji no ton ka ɓe marayno yimɓe ɓen? Non, mi yiyaali conteneur. Non, je n'ai pas vu les conteneurs. Et qu'est-ce que les militaires se disaient entre eux là-bas ? Ko honɗum militaire ɓe ɓen yewteno hakkundeeji maɓɓe ton? Ah, ɗo mi waawataa hannde ko ɓone yewde. On anndi men, men jannga français, men nanta français. Je ne peux pas savoir ce qu'ils disaient. Vous savez, moi, je n'ai pas étudié le français, hein. Vous étiez nombreux là-bas ? Wa ɗon ɗuuɗi ton? Ah, ko menen naɓanooɓe ton ɓen. Nous qui avons été envoyés là-bas. Oui, vous qui étiez là-bas pendant ce nombre de jours. Onon wonnooɓe ton ɓen. Way buy jippinano ɗon nden ñande. Hein? Buy jippinano ɗon nden ñande. Bon, ils ont débarqué beaucoup ce jour-là. On vous a soumis à des tortures ? Ɓe waɗuno on lette ton, ɓe piino on. Min, mi waawataa ko lette dari, lette timmi. Bon, moi, c'était le comble. Moi, on ne pouvait pas me faire d'autres sévices. Est-ce que d'autres avaient été torturés là-bas ? Si tawi woɓɓe goo lettano ton. Non, mi yiyaali ɗum ɗon. Je n'ai pas vu ça. Hay ko hoore am mi irni. Il y avait, je ne parle que de moi, je n'ai pas vu ça. Il y avait des femmes parmi vous ? Hay rewɓe no hakkunde mon ton? Mi yiyaali rewɓe ton. Non, je n'ai pas vu les femmes là-bas. Il n'y avait que des hommes. Worɓe tun. Worɓe tun, oui, sagataaɓe tun, fayɓe tun. Des enfants seulement. Et parmi les officiers, vous n'aviez retenu que le colonel Tiegboro ? Wano sooriiɓe toowa grade ko innetee officier kon, wo ko Tiegboro tun yi'uɗo ton ne? Mi yi'ino Général Toto de no intervenana, mi yi'ino Général Toto no wallitoo yimɓe mum ɓen, hetta ɓe. J'ai vu Général Toto. O si tawi on, ko on ɗon tun yi'uɗon? Ah, ko mi yi'ino on ɗon no walla yimɓe mum ɓen, récupéra yimɓe makko ɓen. J'ai vu Général Toto qui aidait pour récupérer ces gens. D'accord. Seulement lui ? Kanko tun ne? Kanko tun. Oui, lui seul. Pendant ces 12 jours-là, est-ce que vous mangiez bien ? Ɗen balɗe 12 tawi ɗon ñaamude moƴƴa ne? Ari goɗɗo no addande lan de, min non ko defetee ka kanko on. O addanay lan, o addanan mi ndiyan. Bon, il y a quelqu'un qui m'a apporté ça, il m'a apporté de l'eau, oui. On vous soignait ? Ari ɓe ñawndayno on ton? Ñande wootere, ñande jemma on ɗon, nden ñande tun ɓe haɓɓani lan ɗo goɗɗo soñaali. Bon, une seule fois, jour, ça c'est la nuit là qu'ils ont attaché mes pieds là. On a attaché vos pieds ? Ɓe haɓɓani on koyɗe ɗen. Aray mo heli. Oui, c'était fracturé. Et qui a attaché vos pieds ? Ko hombo haɓɓanno ɗum? Ko antidrogue. Un antidrogue. Merci, Monsieur le Président. Monsieur Barry, vous vous souvenez d'avoir été entendu par deux fois par le pool des juges d'instruction ? Wo si tawi ɗo manti ko laabi ɗiɗi pool d'instruction on ɓe landi on. Oui, oui. Oui, oui. La première fois, c'était le 19 septembre 2012. C'est la cote 1081 pour tous les conseils. Ɗun ko ɲande 19, 2012, septembre, ɓe landuno. Ah, mi andi ɗo mi addaama ga laabi ɗiɗi, kono mi rettana, on andi ɓay men jannga. Je sais que j'ai été demandé deux fois, mais à retenir les dates, non. La deuxième fois, c'était le 26 septembre 2012. Ɗimmete ngel ko ɲande 26 septembre. Wo si tawi ɗo manti ɗum. Mi andi mi rettana ko feƴƴi kon ɓay. Mi yetti kon, men jannga français. Bon, je vous dis que je ne retiens pas ça. Nous, nous n'avons pas étudié le français. D'accord.